Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi dengan saya Sofyan Hadwinata. Di sini saya akan membuat video tutorial atau tips-tips bagaimana menghilangkan audio di video asli kalian. Nah, nanti saya akan menggunakan aplikasi KineMaster. Oke, tunggu ya videonya, pantang terus videonya. 2000 years later. Yang kalian perlu diperhatikan atau yang kalian perlu dipersiapkan yaitu adalah aplikasinya terlebih dahulu. Yang harus dipersiapkan adalah aplikasi KineMaster. Nah, kalian kalau yang belum punya, kalian harus download dulu ke Play Store. Nah, karena saya sudah punya, saya langsung klik aja aplikasinya. Oke, nanti kalian dimunculkan di halaman pertama itu ada sebuah gambar tambah yang dibulatkan. Nah, kalian klik gambar tersebut, kemudian kalian akan dipilihkan ada 3 pilihan ukuran untuk video kalian. Misalkan saya memilih yang pertama yaitu 16:29. Klik aja langsung. Oke, nah nanti kalian dimunculkan lagi oleh beberapa menu atau pilihan. Nah, kalian boleh dilihat itu ada pilihan media, audio, suara, dan lapisan. Nah, pasti kalian yang pertama yang dimunculkan adalah media. Coba kita klik medianya. Nah, nanti kalian akan dimunculkan lagi dengan beberapa pilihan. Misalkan beberapa menu atau folder kalian yang berisi tentang dokumen-dokumen kalian. Nah, nanti saya akan pilih klik yang berhubungan dengan yang saya mau hilangkan audionya ya. Nah, misalkan saya pilih ke nanti dulu guys, sambil nyari-nyari ya. Oke, misalkan saya pilih ke export. Nah, kalian misalkan pilih ke salah ya, nanti saya memilih ke video yang saya sudah download. Aduh, di mana ini guys? Oh ya, ini ada nih. Nah, saya klik video ini. Nah, nanti video ini akan dimunculkan, kemudian kalian klik play. Nah, nanti video itu akan keluar. Nah, misalkan begini. Nah, disitu kan ada suaranya. Nah, kalian misalkan pengen menghilangkan suara asli dari video tersebut. Oke, kalian klik aja videonya. Nah, kemudian kalian nanti akan dimunculkan lagi beberapa pilihan di situ. Misalkan yang pertama itu ada gambar gunting. Nah, kalian misalkan pilih gambar gunting. Nah, gambar gunting ini fungsinya untuk mengcrop atau memotong video kalian. Kemudian, nah yang ketiga itu ada gambar speaker. Nah, kalian klik aja langsung gambar speakernya. Nanti kalian dimunculkan gambar speaker. Nah, di situ kalian ubah ukurannya menjadi 0%. Oke guys, coba kita play lagi videonya. Nah, suaranya menjadi hilangkan. Nah, begitu ya. Itu cara yang mudah menurut saya. Kemudian kalian setelah audio tadi hilang, terus kalian punya keinginan ingin menambahkan audio yang kamu inginkan. Nah, misalkan saya contohkan ya sekalian. Saya contohkan, kalian langsung klik ke pilihan audio. Nah, disitu kalian dibuat untuk menambahkan audio yang kamu inginkan. Misalkan saya milih, nah ini ya, tambahkan. Oke. Nah, audionya akan berubah. Audionya sesuai yang kamu inginkan. Oke, begitu aja mungkin yang saya bisa sampaikan. Mohon maaf ya kalau perkataan saya mungkin kurang jelas atau kurang enak didengar karena saya masih belajar. Oke, kita langsung kembali aja, klik pilih. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy.